こんにちは。釣りと自転車で。Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. That is your chance to be rude. Hey kid. すごい泡です。ダメです。魚影が見えません。もうすぐ7時ですが、超過は7。移動ですかね。Your chance to be.いつの間にか滝の水がなくなって下まで来たのがなくなりました。どっかの旅館の風呂のお湯を流したんでしょうか。魚影はありません。Your chance to be rude. 「
うわ、ワカサギと串細のダブル。やっと50。こんなにいい魚影があるのに1個も当たりません。ご覧いただきありがとうございました。チャンネル登録お願いします。